Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 daba, masat 27 dap dung ginra, Ulangpa ginwang, Kahtan Kawng mare hte Kaitik mare lapran, Zaubung Ura Bum mare kaw January shata 25 ya shana de, hkying 2 manit 20 aten daram hta, hpyen shamu shamawt hkawm ai Myen hpyen gumshem dap ni hte, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni gasat gala byin ai lam nga ai. Palawng dingsa kaw du nga ai Myen hpyen gumshem dap, Hkalaya 223 n-gun latsa grup yin lawm ai hpyen shamu shamawt hpung ni gaw, Kahtan Kawng mare kaw na, Kaitik mare de sa na matu, Zaubung Ura Bum mare hku nna, lai lam ni htu waw shamu shamawt shang wa ai majaw, KIA hpyen hpung ni hkap shingla gasat ai kawn, shana de hkying 5 aten daram du hkra gasat poi byin wa ai re lam na chye lu ai. Gasat poi zim mat ai hpang Myen hpyen gumshem dap ni gaw, bai htingnut mat wa nna, Kahtan Kawng mare hte Zaubung Ura Bum mare lapran kaw shara jahkrat nna bai wang nga nga taw ai hta, January shata 26 ya shani hkying 10 aten daram kaw nna, makau grup yin de laknak kaba gap shadam nga ai majaw, ginra masha ni gaw gasat poi laja lana bai byin wa na hpe hkrit tsang nga ma ai re. Dai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 223 hpung ni gaw, Gawk Ngu Yang mare kaw na, Banggaw mare mayan shamu shamawt hkawm ai uhpung ni rai nna, dai ginra mayan hpyen shamu shamawt lam galaw nga ai majaw, January shata 18 ya shani hta mung, Nammak Zup kaw KIA hpyen hpung ni hte hkrum katut nna, gasat poi byin ai lam nga sai re.